Croeso i chi gyd i Gylch y Defed, peth gyntaf bore yma, yng nghanol y glaw. O, mae'n llawen yma ar hyn o bryd. Ond mae yna ddefed yma o bob lliw a llun ar gyfer dosbarthiadau unrhyw fryd i seldu'r pyr arall. Ac yma yn cadw cwmni mi yma, Geraint James, o gwmni ar werthwyr Dai Lewis o Gosell Newydd Emlyn. Croeso ato ni. Diolch yn fawr, Minir. Nore, yn y Cylch ar hyn o bryd, mae'n amrywiaeth yma, yn dweud e? Wes, ond cwyr na beth yw'r pwrpas yr adran yma, mae wedi cael ei ailgyflwyno nôl i dosbarthiadau'r sioer yn unol y rhai blynyddoedd bellach, wedi ni mynd yn bryng o lle i gadw'r holl brydio, ond ni wedi dy benna cael nhw wedi ei ailgyflwyno nawr. A i ni'n gweld, mae yna tri gwahanol bryd yn y Cylch yn cystadlu fyd ein gili, a dosbarth yr ddafad blwydd. Mae yna ddau beth maen nhw'n galw Dutch Spotted. A mae'r hain yma, mae'r tro gynta? O'n un, a sy'n nhw wedi bod yn ymlad yn hir iawn, rwy ar ddeall blwyddyn ar y mwyaf, mae rhai brydwyr wedi mewnforio nhw. A maen nhw'n debyg rhyw ffordd i'r Jacob, Croes Beltex, bach o bopeth, rili? Really. O'n i, a chyfod, i chi allu gweld, mae'r glân yn mynd i fod yn ddiddorol i bobl i defnyddio, ond o ran siap y corff, wel, mae'r cig yn y mannau iawn yn bob man. Felly, mae'n mynd i fod yn ddafad aml bwrpas o ran yr end products, fel maen nhw'n dweudau. A mae hwnna'n beth da, yn bwysig iawn, pan chi yn cael bryd newydd, bod yna digon o ddefnydd iddi hi. Wel, wes, mae rhaid i ddi'n manteisio i cael gwynt o arian allan nhw cael allan o'r anifel. Mae nhw'n mynd i wneud y gorau o ran fel wedi i'r glân a'r cig ar diwedd y dydd. Ac ar frig o restr ar hyn o bryd, mae'r rouge oedd o Percy Tate o Gair Rangon. Ie. Yeah. Ar ddangoswr adnabyddus trwy'r wlad i gyd ac wedi bod yn gefnogol i'r sioeau trwy'r wlad ar hyd y blynyddoedd. Mae Percy hunan yn bwrw mlaen o'n oedon ac felly mae'n cael genedlaeth yn iau i ddangos drosto fe. Chydig bach o wad newydd. Wel, ie. Yeah. A falle gweithio daw i fe wyr e na beth pwy bynnag yw e. Fydd e'n cario mlaen y traddodiad. Mae Percy wedi dechrau nifer o blynyddoedd bellach nawr. Hyd yma, mae wedi ennill bob dosbarth, a byddwn ni'n tybio bod efo siawns golew fan hyn eto. Mae'n smart iawn, yn dwi? Odi. Mae'n sefyll yn gadarnhaol i hunan, bod mae'r look at me elfen yn diddi. Byddwn ni ddim am heiaeth os byddwn ni'n barnu'r dosbarth yma i rhoi ddi ar ben y rhestr. Brydifer iawn wedyn yw'r Rosan. Dwi'n credu bod fi wedi ynghanu fan gywir nawr. Gigs i wers gyda ti gynne. Wel, bach iawn o Ffrangeg nes i Ysgol Abertifi blwyddyn ôl, ond rwy'n credu na'r ffordd i weide. Bryd cynhenid o Ffrainc, ond mae bach o wad o'r brydiau'r wlad yma wedi cael ei gyflwyno o ran y brydiau Leicester Longwool a'r Wensleydale. Felly, chwod, mae yna hyd yn y ddafad. Falle wedi cael ei defnyddio mwy am i gael ei godro blynyddoedd ôl, a falle maen nhw yn godro mwy o ddefnydd yn Ffrainc na maen nhw'n wlad hyn. Ond mae'n aml bwrpas am y ddoi beth de. Ond mae'n edrych yn debyg i fi fel bethau'r beiriad yn cymaru'r ail a'r gyntaf, felly falle yn golygu cyfnewid nhw neu yn gweld bod nhw'n agos iawn. Wel, rwy'n credu wrth chi gweld yr ail a'r cyntaf, mae'r siap yr corff, y siap tu ôl yn sefyll allan, mae bach o wynaeth rhwng drail a trydydd wedyn, mae ni'n amlwg i weld. Ond rwy'n credu y rŵj sy'n chydig mlaen ar diwedd y dydd unwaith eto. Wel, fe gawn ni weld os fydd y rŵj yn dal ei llef yna ar frig yr hester nes yna. Diolch o galon chi, Geraint. Diolch.